Kyum Prakarana Som Krab Namasaka Twai Bangkum Pujum Bai Jumpukun Prakarat Mien Preputaratana Prakamaratana Nung Prasankaratana Dial Jaratana Jitti Gorup Nung Jitti Jirakla Yang Krai Leng Nung Som Krab Namasaka Jumpu Prong Majakru Nung Lukru Doi Sekdai Gorup នឹងសូមគោរពបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរទាំងអស់នៅលើពិភពលោកណាទេដែលជាអ្នកតាមដានដែលជាអ្នកស្រឡាញ់ព្រះធម៌ដែលជាអ្នកស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធសាសនាក្នុងថ្ងៃ7រោចខែផលគុណត្រង់នឹងគ្រិស្តសករាជ2016ខ្ញុំប្រតិជ្ញាក៏នឹងវិលត្រឡប់មកជួបបងប្អូនសារជាថ្មីមិនជាការអីទេទេ ក្នុងការសម្ដាប់ព្រះធម៌ហើយយើងក៏សិក្សាផងជាមួយគ្នាចឹងណាទេណាហើយយកព្រះធម៌ហ្នឹងមកធ្វើការពិចារណាធម្មតាទេជួនកាលយើងមិនសូវបានស្ដាប់ព្រះធម៌ពេលដែលយើងឮសម្លេងធម៌ណាទេណាហាក់ដូចជាចង្អៀតហាក់ដូចជាតានតឹងក៏បាត់ថាបានហាក់ដូចជាស្រឡាញ់ហាក់ដូចជាល្អក៏ថាបានចឹងខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំ ក្នុងថ្ងៃនេះរលឹកចាប់ផ្លឹកនៅក្នុងព្រះសត្តនបិដកហ្នឹងដកដែលណាទេណាភិក្ខុ21ថ្ងៃទី1ខ្ញុំក៏បានលើកមកហើយស្ដីអំពីបញ្ហាព្រះធម៌ណាទេណាដែលលោកលើកឡើងអំពីភិក្ខុមិនស្គាល់នៅមហាភូតរូបទាំង4ណាទេណាទី2បាននេថាភិក្ខុអ្នកមិនស្គាល់ អំពើជាលក្ខណៈរបស់ជនពេលអំពើជាលក្ខណៈរបស់បណ្ឌិតចឹងក្នុងថ្ងៃទី3ក្នុងវគ្គទី3នេះខ្ញុំក៏នឹងចាប់យកត្រង់បទថាភិក្ខុអ្នកមិនបានឆ្កឹះពងរុយព្រះបានមានប្រភេទត្រង់បានត្រាស់សម្ដែងណាស់តែណាភិក្ខុអ្នកមិនឆ្កឹះពងរុយថាតើយ៉ាងណាណាទេណាតែមុននឹងខ្ញុំលើកយកពាក្យពេចន៍នេះមកធ្វើការអធិប្បាយស្រាយបំភ្លឺ จ้องนอมยกอัมปีเปียธาภิกขุ1มาสันภิกขุบ้านิยายอัมปีภาษาสังสกฤตนะจ๊ะบ้านิถาภิกขุภิกขุนี่คือจิตภาษาสังสกฤตจังเปียธาภิกขุนั้นคือบำใบจักใดปอลคือสมณะสมณะนะเตนะหรือกระทาเนี่ยส้มสมณะเนี่ยคลายภัย ក្នុងវត្តសង្សារណាទេណាក្នុងវត្តសង្សារអ្នកខ្លាចបាបជានិច្ចបងប្អូនជន់រួមជាតិខ្មែរទាំងឡាយតាមរកពាក្យថាសមណៈហើយតាមរកពាក្យថាភិក្ខុហ្នឹងឲ្យបានច្រើនចឹងបកលអ្នកខ្លាចភ័យក្នុងវត្តសង្សារពលគឺអ្នកខ្លាចបាបជានិច្ចណាទេណាចុះប្រសិនបើ ឈ្មោះថាភិក្ខុມັນคล้ายบาปจนิดนูนั้นคือมีในอย่างน่ะเนี่ยมีภิยามดบำพลายอำเภออักระบางปอนจนรวมเจ็ดฆ่ายทั้งหลายเปียนี้คือสำเดาถ้าภิกขุแต่ทั้งอ้อนี้คือยืนอ้ายกระรบปราติบัติบานแต่งอ้อแต่บ้านนี้ทางพระพุทธศาสนาวิ่งนั่นน่ะ លោកហៅចំពោះតែបរោះអ្នកបួសដែលមានភេទឧត្តមជាងសាមណេរណាទេណាភិក្ខុចានរូបភិក្ខុលោកហៅថាភិក្ខុចឹងណាទេណារីអាយសាមណៈរីអាយអ្នកបួសឬក៏មិនមែនអ្នកបួសក៏ដោយចោះឲ្យឈ្មោះថាបកលណាអ្នកខ្លាចភ័យបកលណាអ្នកគោរព ហើយអ្នកមិនបណ្ដោយឲ្យសង្សារវត្តសង្សារនេះអូសទាញហើយជាអ្នកខ្លាចបាបជានិច្ចឈ្មោះថាបកលនោះជាសមណៈចឹងណាទេណាចឹងក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំបានលើកយកអំពីពាក្យថាភិក្ខុមកប្រាប់នឹងហើយណាទេណាបានន័យថាអ្នកព្យាយាមដុតបំផ្លាញនៅអំពើអាក្រក់គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ ប៉ុណ្ណឹងណាទេណាយើងចាប់យកពាក្យប៉ុណ្ណឹងមកដាក់ក្នុងសណ្ដានមកបានន័យថា
ប្រធាននេះបើកាលណាបកលអ្នកមិនលះហើយបណ្ដោយទុកឲ្យកាមវត្តកៈនេះនៅក្នុងខណ្ឌសន្តានមិនលះបងមិនបន្តបងណាទេណាមិនធ្វើឲ្យវានេះទៅមិនសាបសូនទៅនោះជាដាច់ខាតញ៉ាំងភៀបាទវត្តកៈដែលកើតឡើងហើយឲ្យអាស្រ័យនៅគឺឲ្យនៅមិនប្រហាចឹងណាទេណាបានន័យថាមិនប្រហាមិនបោះបង់មិនដុតចោលមិនលះចោលទេថែរក្សាទុកហើយទុកទៀតចឹងកាមវត្តកៈបានន័យថាសក្តិត្រិះរិះក្នុងកាមកាមវិយោគៈការប្រព្រឹត្តវិរិយកម្មចឹងណាទេណាកាមសេន
phong mà đong tiết cứ nhắn phía bát vất tả cả ní chìa pi đồng bầy nhắn vị hưng xa vất tả cả ní chìa ti bầy xua thác không phong rùi mà đong tràn rộp quan mà vị phong bay đong dạng ní hỡi bọc còn nâu bếp thì khổ nâu nẹ bồ nô cái đấy rứ cỏ nẹ đặc nòm cái đấy rứ cỏ bọc còn nà môi cầm phong tay phong cầm phong tay spi nấu phong rùi ní bà cà na phong mà đo mùi phong cà na phong mà đo mùi phong tàu chìa pi phong cà na phong mà đo tiết tàu chìa bay phong nói tiết nè chẳng khi em bàn lời bằng hai phong ti môi cứ ca mà vất tạc cả phong ti pi bàn sẽ đầy tha phía bát vất tạc cả phong ti bay cứ bàn dương tầng ọc nè khơi hai phong ti bay nói tiết nè cứ vì hân xa vất tạc cả mà cá na phong thì bay này cá không sẵn đan là bọc con na mà nét hay sông cồng nấu co về là trâu pa rứa co trâu từ tuôn nấu tốc to tốc từ đó là cắm đôi bọc con nét đa cầm phong từ tuôn nấu phong rồi ní hay thì khẩu nấu hay nét đặc nòng nấu cứ mình bán các phong rồi ní trao lại bọc con tròn rung chết khăm ai thằng lại bẻ thua là bọc bẻ đam mê bẻ phe lột phơi cá bẻ thiết miên ăn tận này bị ruột thành đầm na ní cứ dương tận ọc nè cú đằng dương tận ọc nè cú sắc xá pro san ba nè đặc nòm na mùi cầm phong tai miền thôi tận bay bạc cá ní cầm phong tai bắn đói oi phong tận bay bạc cá ní cá lang khăn ông sẩn đan mẫn phía diêm đầm bay lê châu mẫn phía diêm đầm bay lê băng mẫn phía diêm đầm bay bẩn tô băng khăn ông sừng cồng nốt sạch đầy sóc cứ mẫn miền chết đại thả bị pru ở vấy vì bố tha ca mà vật tạc cạc kết cô vì rương biết biển vì hân xa vật tạc cạc bàn này tha kết cô vì rương và tốt sở rái từ đó nẹ đặt tay nát thế nào mình trăm tay bà nọc tê rồi hô tạc đó thô chẳng lại xem xem đài thơ ơi vì bạch cạc là khăn ông xung cung và bỏ dương đài cầm phong tầm miền trang nam mình đội lột nẹ đặc nôm lột cầm phong tay bà bật thô chẳng bay bà cá nít lô cầm phong tay bằng đói ôi phong rùi ni hỡi tràn lang khăn ông sống cung tràn lang mà đòn hai cứ mình prom chắc phong rùi ni chánh ôi phát bi khăn sản đàn nô tệ bà đổi chứ nó bà bác con na phải khổ nẹ mình bàn chắc phong rùi hỡi thay đã xa phong rùi tục nó khăn ông sản đàn cứ giang đổi chứ này ấy chẳng khăn ông sống cung nô sẽ đầy sóc cứ mình biên chết đại thảm đỏ rạp ná lột nét đắc nôm đỏ rạp ná bà rê chìa đỏ rạp ná bàn trái rê chạy ca đỏ rạp ná rê khám ai tặng ốc bà cà ná skol ẩm phí bịa thạc vòng rùi ní hơi chá chành hơi thằng ngày nốt bè nốt sẽ đầy sóc con nàng cát miên lần tay bà sân bà dương tặng ốc nìa tiếng nét đắc nôm tiếng bà rê chìa tiếng bàn trái rê chạy ca tiếng lột nét buộc đầy tiếng ở ba sắp ở ba sẽ ca bóc con đại chia bằng đất đấy bằng đôi oi phong rồi ní thật nó không sẵn đàn hơi cam mà vật tạc cá phía ba vật tạc cá vị hứng xa vật tạc cá thật nó không sẵn đàn thật nó không bóc con ná thật nó không sẵn cùng ná thật nó tí gần lại ná mùi tì nụ sẽ đầy sóc cư mần miền chạy đại thảm hai đổi chân này nó tên là bóng ôn chôn rung chết khám ai tặng lại sụ thật ta ấy lâu ní dương tặng ở khả niệm banh chạc con tri rồi bó dương cái lệch mơ nè đặc nòm dương cứ cầm phong tai miên rùi đã thông đi hai bia cầm phong tạm bay nộp nông sống cung rồi bỏ dương nộp nông sống cung khám ai thưa ơi khám ai vượt vô rồi hột miền miền bị bạch tốt mọc đọt về sập thang ngay nỉ đòi xa dô tỏ ca tam ca bê bởi liền hát tên á khá nhông bởi cạn nạc nhông lợt dô bởi thô đa bởi đa mê bởi phía bởi ông tụng bàn trác sẵn đánh nộp nông bởi sập tôn là bay đọc phía bởi phây bí đòi vô tam ca phê và lía xong là môn nâng cầm nọt trăm tay bản này nhóm sân khâm tha nâng vơ tự lọc một chuộc bọc ôn nâu về cơ tiết bạn xong ọc con xông chùm điệp lê tiền.